21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2022 March ni 19 thawngchimnak kan thawk ṭhan la. Sac ralhrang kut in CNDF ralkap rawlchuang pakhat a nunnak a liam. Chin National Defense Force CNDF Kalay Camp an rawlchuang pakhat cu sac ralhrang nih 2022 March ni 14 ah an tlaih i 2022 March ni 18 ah a ruak in an hmuh tiah theih a si. CNDF ralkap rawlchuang pakhat a ruak an hmuhnak kong he pehtlai in March ni 14 ah khan khuachung lei ah thil cawk ding in a kal i sac ralhrang nih an tlaih. An tlaih ninga nak ah a ruak in hmuh a si. A ruak zong kan lak khawh. Anih hi Kale peng camp pakhat ah kan ralkap pawl caah a rawlchuangtu a si tiah CNDF rian ngeitu pakhat sin in thawng kan theih. Atu a nunnak a liammi pa hi an tlaih hnu ah an thahmi a si. Cun a min le a kum fiang in theih a si rih lo. Tuzarh chung lawngah CNDF mipi ralkap in ram le miphun caah a nunnak a pemi minung pathum an si cang. Kalaymyo ah ni zali le nithumnak duhlonak an langhter. Sagaing ramṭhen Kalaymyo ah sac uknak duhlonak cu March ni 17 ah lamzawh in an langhter. Thonginn ah an nunnak a liam, nan hna a ngam ko rih maw tiah caṭial in thilnak an hruk i lamzawh in an au pah pinah thonginn chung nunnak liammi hna caah meivan in upatnak an pek hna. Kalaymyo i duhlonak langhternak cu 2021 February ni 7 thawk in nifate an tuah tiah Mizzima in kan theih. ကျွန်တော်တို့ပြီးခဲ့တဲ့ရက်ကကလေးမျိုးမော်လိုက်ကလေးချင်းထောင်မှာဒီတပ်ဖြတ်ခံခဲ့ရတဲ့ကြာဆုံးသူရဲကောင်းတွေအားလုံးကိုကျွန်တော်အလေးပြုပါမယ်။ຫນွေဦးတော်လှန်ရေးတွင်ကြာဆုံးသောအာဇာနည်သူရဲကောင်းများအလေးပြု Natchawng khua ah inn 80 tluk ralhrang nih an khangh. March ni 14 thawk in ralhrang thazaang 300 hrawng cu motor 14 in Kalay Technology Sianghleiruun in Natmiang Natchawng leikap ah an kal hna i zanlei suimilam 4 hrawng ah Sita le Namiang khua karlak ah PDF Kalay nih timhcia tein vawlei tangah an chiahmi bomb umnak zawn an phanh ah bomb cu a puak i ralhrang a thimi le hliammi an tam kho. Ralhrang rual cu March 15 zinglei ah Sita khua in Namiang khua leikap ah pehzulh in an kal ṭhan i PDF Kalay in timhcia tein vawlei tangah an chiahmi bomb umnak hmun ah bomb cu a puak ṭhan i a thimi le hliammi an tam tiah theih a si. Zanlei suimilam pakhat ah ralhrang hna nih Namiang khuachung ah sakhan an tuah hnu in Sita khua leikap i an hawile dang cu motor in an rat caah PDF Kalay nih a voithumnak bomb an puah hnawh ṭhan hna i Motor pakhat cu a rawk. Cu motor cu PDF Kalay nih minute 5 chung meithal in an kah. Ralhrang a thimi le hliammi an um ko nain fiang tein theih a si lo. Cucaah ralhrang nih Natchawng le Namiang khua chung ah lut in inn 80 tluk mei in an khangh. Ralhrang hna cu Namiang in Natchawng, Chawngkhua, Hakha le leikap ah kahdohnak an tuah ṭhan caah lampi ah PDF Kalay, CNDF, Pahkah fonhmi phu nih an kah hna. Zinglei suimilam 9 in 12 tiang kahdohnak a fak. Cuticun ralhrang cu Nachang le Namiang lei ah an kir ṭhan. Hi kahdohnak ah ralhrang pasarih an thi i CNDF ralkap pakhat nih hliamhma a tuar. Ralhrang umnak sakhan pakhat simi Kalay Technology Sianghleiruun cu Kalay PDF nih zanlei suimilam 1 hrawng ah hriamngan in voithum an kah. Ralhrang nih Nachang, Namiang le Hakha le leikap ah chunnitlak hriamngan in an kah. Ralhrang kalnak Nachang, Namiang, Hakha le khuami mipi hna cu a himnak hmun ah an zaam. CDF ralkap Australia ram ah luh khawh. Nawlngeihnak lak a si hnu ah ralkap in a chuak i CDM a tuahmi ralkap hna cu Australia ram luhnak visa pek an si lai tiah Australia rambunh media The Sydney Morning Herald le The Age nih an langhter. Hi Australia hrambunh media pahnih nih a luancia January thla ah ralhrang in a chuakmi CDM tuah in Australia ah aa dormi minung pahnih he biaruahnak an ngei. Myanmar Thailand ramri lei panh in dothlennak phun chungah i tel in Australia ram a phanmi ralbawi pakhat nih nawlngeihnak lak ka cohlang lo, mi zapi thah ka duh hna lo. Hi ramri ah ai dormi ralbawi hlun an tampi. Myanmar ram a him lo, ramri ah tlawmpal a him deuh cucaah nunthar kan thawk lai tiah a chim. Hi ralbawipa le chungkhar hna cu Australia ram ah an um i Thailand ram lei an zam lioah an nunnak caah tlerhkhawnnak an rak tonnak kong zong a chim. Nawlngeihnak latu nih an kan nek kho tuk. Kannih cu cu chungah cun a um kho ding kan si lo. Nawlngeihnak lak hlan ahcun kan ram a dai lai tiah zumhnak kan ngei i asinain vanchiat ah ralhrang nih nawlngeihnak an lak tiah a chim chih. National Unity Government cozah i Australia palai Dr. Tun Aung Sui nih Australia, New Zealand, American cozah hna cu ralkap in a chuakmi hna runvennak kong ruahpiak ding in a rak hal bal hna. Ramkip nih zuanhnawh le cozah nih ralkap in a chuakmi hna runven piak khawh ahcun Myanmar ralkap thazaang a dernak a rannak bik a si lai. Thailand in Australia an phan. Australia phanh hlan ah dothlennak phu cawlcanghnak ah ai telmi ralkap pahnih hi kan theih ko hna ti zong a chim. Chinland Defense Force Hakha mizapi ralkap chungin Salai Biakza kum 22 nih ralram hmun pakhat ah ram le miphun caah a nunnak a pek tiah thawng kan theih. Atu bantuk in a nunnak a liam hi 2022 March ni 17 ah a si i March ni 18 ah a ruak an vui tiah kan theih. Phungning lo raltuknak he pehtlai in American nih Russia cu tlangtlaknak nawl a nei lo tiah Russia cozah chimnak nawl neitu nih a chim. Ukraine a tuk ruangah President Vladimir Putin cu phungning lo cawlcangtu a si tiah American President Joe Biden nih a chimmi cu vawlei pumpi buainak ah khuami hna a thatmi ram pakhat i hruaitu pakhat sin in a chuakmi ngaihthiam khawh lo dingmi biafang a si tiah March ni 16 ah Russia cozah chimnak nawl ngeitu nih a chim. Ukraine cu Russia nih phungning loin a tuk caah minung a thongthong in an thi i ting 30 leng nih inn chuahtak in a himnak ah an zam hna. Cun vawleicung ah a lian bik nuclear bomb a ngeimi ram ram hnih an i do lai tiah thinphan a um. Tuan ahcun American President Biden nih Putin cu phungning lo raltumi tiah a chim lo nain tu ahcun March 16 thawnglatu pakhat he bia an i ruah lio ah Putin cu phungning lo raltutu a si cang tiah ka ruah tiin a chim. Biden chimmi bia hi cohlang khawh lomi a si. Ngaihthiam khawh lo ding bia zong a si fawn. A ruang cu kum tampi vawleicung ramkip ah bomb a thlahmi ram ngan pakhat a si. Mah cu ram uktu nih tihin biachimnak nawl a ngei lo tiin Dmitry Peskov nih a chim ve. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.